Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali bersama kami di Ketimbang Momot. Kali ini kita bersama kawan-kawan dari Majelis Salawat Tauhadu dan paling senior kita, yaitu dari Takmir Nomor 1. Kita akan menuju ke air terjun TIBU. Air terjun TIBU yang ada di Desa Kekait, Kecamatan GUNUNGSARI, Lebak Barat ini. Kita baru nyampe ke tengah perjalanan, coy. Kita udah ada di sana. Ayo. Oke, teman-teman, kembali bersama kami. Ya, kita sudah menyampe setengah perjalanan kita sekitar 15 menit akan nyampe ke air terjunnya. Oke, jadi kita akan melewati rumah hantu dulu ya. Rumah hantu. Oke, semoga sutra setelah perjalanan sekitar 15 menit dari parkiran, kita udah nyampe di terjun TIBU IJO yang kayak coy. Ayo kita ikuti terus. Makan jawab ini ya, jawab malam, jawab ya.